Oh, aj ti samo. Aj, kako se opet? Ovo su ti glupi će mi. Ajde, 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 reci, ja ću normalno, već ponoviti, ajde. Ajde. Ne, psuj Boga, jebem ti krv, ajde. Ajde sad. Ajde. Vozmite Ivo. Moje nas jove i na čaj. Moje Ivo nas jove i čaj. Te sam me, ne. Te sam me na, te sam me ja, te sam me ja krote kljen esm. Aj pa no, aj lep, on skrbi. Te sam me ja. Aj pa novi, ne razumem. Te sam me ja kosmen enatn. Te sam me na kosmenje na tam. Dosta, ajde. Koji?